Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda mobil cihaz üzerinden çıkan trafiği Burp üzerinde nasıl durdururuz ve araya nasıl gireriz? Bunları göreceğiz. Bunu yapabilmek için cihaza sertifikamızı yüklememiz gerekiyor. Başlayalım. Öncelikle proxy ayarlarımızın yapılmış olduğundan emin olmamız lazım. Bunun için mobil cihazda Settings ve Proxy kullanabiliriz. Burp'te dinlediğimize emin olalım. 8080 portunu dinliyoruz örneğin. Buradan proxy ayarlarını veriyoruz mobil cihaza. Şu an herhangi bir istek düşmedi. Hemen tarayıcıdan örnek olarak bir HTTP sayfaya gideceğiz. HTTP protokolü üzerinde istekleri kesebiliyor olacağız. Çünkü HTTP protokolünde herhangi bir SSL sertifikası beklenmiyor. Ayarları yaptığımız durumda HTTP protokolü üzerinden giden trafiğin arasına girmiş olacağız. Gördüğünüz gibi burada trafiği görebiliyoruz. Şimdi bir de HTTPS olarak Google'a gitmeye çalışalım. Gördüğünüz gibi cihaz şu anda Burp'ün sertifikasına güvenmediği için size bir uyarı mesajı veriyor ve iletişim kurmayı reddediyor. Bunun için cihaza Burp'ün sertifikasını tanıtmamız gerekiyor. Sertifikayı export etmek için Proxy Options üzerinde Import Export seçeneğini seçiyoruz. Buradan bir dosya yolu gösteriyoruz. Sertifikamıza bir isim verelim. Şimdi sürükle bırak yaparak bu sertifikayı cihaza atabiliriz ya da adb push komutuyla cihaza atabiliriz. Yalnız adb push kullanıyorsanız slash data slash local slash tmp altına atmaya özen gösterin. Daha sonrasında attığınız o konumdan taşıyabilirsiniz Downloads klasörüne. Daha rahat erişim için Downloads klasöründen de gösterebilirsiniz. Ben direkt sürükleyip bıraktım. Sürükleyip bıraktığım durumda zaten doğrudan Downloads klasörüne düşüyor. Şimdi sertifikayı yüklemek için ayarlara giriyoruz. Ayarlarda Install as Certificate seçeneğini seçiyoruz. Ardından Install as Certificate seçeneğini seçiyoruz yeniden. Portswigger'ın sertifikasını cihaza bir sertifika otorite olarak eklememiz gerekiyor. Şimdi Downloads klasörüne gidelim. Çünkü sürükleyip bıraktığımızda buraya koymuştu. Üzerine tıklıyoruz ve şu an yüklemesi gerçekleşti. Gördüğünüz gibi artık HTTPS trafiğinin de arasına girebilmiş durumdayız. Şimdi bu sertifikayı sistem sertifikalar arasına taşıyoruz. Bunun için Magisk üzerinde bir modül kullanacağız. Modülün ismi Always Trust User Source olarak geçiyor. Modülü indiriyoruz. Yine sürükle bırak yöntemiyle cihaza bırakıyoruz. Daha sonrasında Magisk'i açıp Modüls'e tıklıyoruz. Install from storage diyoruz. Buradan Downloads
klasör içerisinden extension'ı gösteriyoruz, modülü gösteriyoruz ve cihazı yeniden başlatıyoruz. Android'in eski sürümlerinde sistem sertifikalarına kolayca müdahale edilebiliyordu. Fakat yeni versiyonda sistem sertifikası olarak tanımlayabilmeniz için bu modülü yüklemeniz gerekiyor. Şimdi cihazımızı tekrar cold boot yapalım. Şimdi ayarlara giriyoruz. Bakalım sertifikamız sistem sertifikası olarak eklenmiş mi? Trusted Certificates, Trusted Credentials seçeneğini seçiyoruz. Daha sonrasında yine Trusted Credentials'ı seçiyoruz. Burada Portswigger'ın SSL sertifikasının listelendiğini görüyor olmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi yüklenmiş. Bu videomuz bu kadardı. SSL pinning olan uygulamalarda SSL pinning kontrollerinin nasıl aşılacağını sonraki videolarımızda göstereceğiz. Takip etmeyi unutmayın.